Mae cydraddoldeb i merched yn bwysig oherwydd dyma'r siawns i merched cael yr un hawliau ac bechgyn. Mae merched yn arwr yn ffordd ei hunan. Gallwch bod yn arwr wrth gwneud y pethau bychan. Mae cydraddoldeb i ferched yn bwysig oherwydd mae pob un yn heiddi'r un peth. Equality of women is important because everybody deserves the same.